Padahal ini kemarin di pojok sana udah enak banget. Kopinya juga udah enak. Bawahnya Iya, ayo Bray, hari ini gua udah ada di warung tempat sayurnya Bang Sapri. Ya. Memang oh nasi uduk ya, nasi uduk Bang Sapri. Memang ramenya sore hari nih. Jadi kalau warga sini tuh kalau mau cari nasi uduk nggak jauh-jauh. Ya. Pada ngantri. Ya. Nah, ini dia nasi uduk Bang Sapri. Gua masih nunggu nih. Bang, Bang Saprinya mana? Iya, Bang Sapri. Bang Sapri mana? Anu, tahu dah. Masuk. Saya mau nanya-nanya nih tentang nasi uduk nih, Bang. Iya, nanya aja sama Atta Halilintar. Ketawa dari gue ketawa, gue dikata gue bilang gue Atta Halilintar ketawa. Wah, Sapri. Oh, ini. Ya Allah. Oh, ini pakai Aduh, lupa karena lagi. Ya, ya, nanti kita Karena ngobrol. saya nggak punya ciri khas. Kalau Amang kan ada ciri khas Bibir. Jadi hari ini gue mau ngobrol sama Bang Sapri ya, seputar usaha dia sekarang dia ada nasi uduk, ada sotomi, ada juga tempat sayur, dan ada lagi usaha yang Laundry. baru ini laundry. Lu ya. sama barbershop. Tapi gue heran juga ya, Sapri ini buka usaha laundry tapi mukanya nggak pernah di laundry. Jadi gue terus ya. Ya. Iya, Bray, hari ini gue udah ada di warung nasi uduknya Bang Sapri ya. Tadi gue udah keliling-keliling juga sih di sotominya. Gue udah coba, bener-bener enak, luar biasa. Nah, ini sampai gue udah ada Sapri Bantul. Tidur aja, anu wawancara. Coba ngaku katanya sotonya enak, nasi uduk orang nggak makan doang. Saya enak. Langsung dong. Wah, sehat ya? Morning, morning. Alhamdulillah. Ini lagi break ya? Break ya? Iya, biasa lagi nyantai. Untungnya ente lagi break, jadi nih kemarin ketemu ente. Iya. Nih, ane udah jalan-jalan ke sini nih. Iya. Ke warung nasi uduknya Bang Sapri. Iya, ada tempatnya juga. Ini yang bikin ente pengen buka usaha tuh apa? Emang dari dulu basic gua basic Dagang. dagang. Awalnya dagang apa sih? Dagang bubur ayam Cirebon. Ukuran Cirebon. Iya, terus punya kepikiran gua harus buka kuliner aja pokoknya. Kuliner. Terus nasi uduk saudara-saudara bisa bikin. Nah, dari beberapa usaha kuliner ini malah justru bubur Cirebon nggak ada ya? Ada Oh, ada? pagi, pagi. Oh. Cuman hari lagi libur orangnya lewat pulang kampung. Oke. Pagi buka jam 6 sampai jam 10. Jam 10 habis tutup buka lagi jam 3 sampai jam 8 malam. Nah, tuh Bra, jadi kalau mau cobain bubur ayamnya Sapri, Bang Sapri Pantun, lu datang aja ke Cipulir nih. Iya. Jalan Cipulir. Jalan Cipulir 1. Satu. Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Nah, itu daerah Cidodol lah belok kanan tuh ya. Pokoknya kemarin ibu-ibu makan soto gua aja baru makan begitu soto balik lagi langsung. Oh, karena ketagihan. Anak dompetnya Gak ada nambah makan. Jadi ada soto mie. Mancing mulut pakai banyak. Jadi ada soto mie, nasi uduk, tupat sayur. Bubur ayam. Nah, bubur ayam. Iya, tupat sayur. Yeah. Ada juga laundry. Tuh, baru-baru ini Bray, Sapri Pantun ini buka laundry. Namanya apa yang laundry? Laundrynya nama ponakan, Albi Laundry. Terus ada Laundry. juga yang namanya barbershop. Barbershop. Kim Barbershop. Ini dilema sebenarnya sih. Kalau buat seorang Sapri ini buka barbershop itu dilema. Orang disuruh rapi rambutnya dia sendiri gak ada rambutnya. Gak ada yang percaya. Ini apa yang namanya? Ini usaha yang keberapa nih untuk nasi uduk? Nasi uduk sih dari dulu. Dari dulu. Kita waktu itu dapat setahun. Ah. Masak pergi, akhirnya Iya. kerja lagi, baru buka lagi. Wih. Ini baru kayak bulan lama baru hampir 3 bulan atau 4 bulan. Ini ngomong-ngomong karyawan udah berapa orang udah semuanya? Karyawan kalau semuanya itu sih ada 12 orang. Wush, gila. Di atas orang kalau ini kan masih saudara masih Oh, sepupu, jadi di rumah masing-masing. Jadi yang jaga nasi uduk sama tupas ini masih sepupunya Bang Sapri. Saudara. Iya. Tapi total semua karyawannya ada 20 orang. Itu datang 20. Bukan main. Goyang lo kalau lebaran, Bri. Ya, ayo. Beli sepatu aja sarang sepasang udah. Ini kalau bicara soal karir nih, awalnya dulu terjun di dunia entertainment dari awal dari apa? Dulu Orang lenong. Sanggar. Lari tradisional lenong. Iya. Kebetulan tahun 92 itu tanggal Bang Sapri juara lenong Rupiah Award dulu. Juara Lenong Ruby Award. Iya. Ari Pretez. Ari Pretez, Iya. iya. Begitu mereka juara baru Bang Sapri masuk di sanggar itu. Oke. Iya, Mas. Masih bawa-bawain alat-alat gampang promo. Mainnya di Monas. Iya. Di Monas. masih kru, jadi kru. Ingat gak honor pertama yang terima berapa duit? Kalau pertama waktu itu masih manggul, masih jadi tukang bawa ini cuma 7.500. Buset, sehari 7.500. Jadi dari malam, dari sore itu udah berangkat, ambilnya kan malam. Sore habis asar udah jalan. Sekarang Allah ganti berlipat-lipat ganda ya. Dari 7,5 sekarang udah 75 juta. Oh. Kalau di dunia TV, Apanya? Awalnya terjun dunia TV jadi apa ya? Ya, pertamanya dulu gara-gara lomba lenong juara di Gajah Mada Bangsa juara pertama, Bang Sapri jadi pemain pria terbaik. Ada seorang manajer pun Sapri ngajakin figuran-figuran yang waktu itu acaranya dengan jago skating. Oh, jadi Cagur nyari Ya, pemain. Pemain-pemain. Ada Ada? sama Daud, main sama Idan. Katanya lucu lucu, pertama kali tampil sama Bang Obi Kumis. Akhirnya kita jadi figuran-figuran, kerja lah di manajemen Cagur, jadi cleaning service Jadi kantornya, bukan jadi pelawak. Jangan jadi malu, Bray. Jangan malu-malu untuk jadi cleaning service. Namanya profesi kita tekunin apa aja ya. Iya, di situ, tapi diem secara diam diam Bang Tapi kontak nih cara dia bikin naskah, cara bikin materi Cagur itu kayak apa. Akhirnya sekarang udah pinter ya bikin naskah ya. Lumayan. Nggak bisa, cuma bisa aja, oh iya, cara bikin materi seperti ini, seperti ini. Oke. Selain usaha kuliner, sibuk di dunia TV, buka sanggar lenong juga ya? Iya. Nama sanggarnya apa? Sanggar Gaya Muda. Tuh, Sanggar Gaya Muda. Ya, kalau mau ngubungin Sanggar Gaya Muda di sini di bawah. Gaya Muda, main aki semua. Iya. Berarti jadwal untuk manggung lenong udah padat ya sampai bulan Maret ya? Enggak, insya Allah ada aja malam itu, malam itu ada juga malam itu. Jadi kalau butuh palang pintu langsung aja nih ke Bang Sapri. Iya kan? Oke. Sebenarnya gue mau ngobrol banyak-banyak nih, Pri. Iya. Sebenarnya banyak banget yang mau ngobrol, Pri. Iya, ngobrol Ya. kapan lagi kita ketemu lagi. Nah, gitu. Tapi minimal gue kasih doa buat lu semoga usaha kulinernya sukses. Amin. Bisa buka cabang-cabang lagi di mana-mana. Amin. Ya, terutama barbershopnya. Amin. Eh, kenapa namanya barbershop bukan pangkas rambut? Ah, yang lain aja. Tapi kalau barbershop tuh identik dengan wah, mahal nih. Iya. Iya kan? Kan kita taruh di situ iniannya, harganya, biar orang nggak tahu, biar orang nggak ngeri gitu, biar orang tahu maksudnya. Wah, gua lagi nyoba bentar. Jadi, Bray, Tukang pancing. Tukang pancing. Ini Agus Bon ini dulu tentang ini tim Urara sini. Ya. Jadi apa namanya, kualitas barbershop, harga pangkas rambut. Iya. Ah. Jangan mahal-mahal. Iya. Untung dikit, yang penting kita semua bahagia. Tuh benar. Untung dikit bahagia dan banyak pelanggannya. Iya, berkah. Iya, berkah. Nah, udah, Atau Bray. Untung banyak tapi bohongin orang. Nah, iya. Jadi, Bray, kalau iseng, kalau sore mau cari cemilan, datang ini ke Cibunder 1 ya. Ada nasi uduk, ketupat sayur, ada soto mie, ada bubur ayam kalau pagi. Oh, ada pantunnya lagi nih. Pantunnya apa itu? Boy jualan tas ransel. Jualan tasnya di Pasar Bayoran. Kalau belum nyobain pasti nyesel. Karena rasanya bikin penasaran. Iya.